tel u hi ati. Hiche gam chu kani itu uvin, chi ithe uvin, urea ithe uvin, igam u achaiso in, gam ase in, icha inaote jong drug langa ijat boi um hitam. Sum bou chu imu thei uvin. Tunia isum u jong idalha tauvin. I building ho idalha tauvin. I gari hoi hoi ho idalha tauvin. Pathen in Bible chu he pu mun khat kavetna ahile, "Do not cut down the trees, they are your life," ati Pathen in. Thing ho chu sat lhu un, nahinnau ahi ati. Eimite chenna a thing value jong ihe tapouve. Isat gam chai gam tauve. Pathen alung ahang e, kei gel dan e. Pan asei hi nalah uva, themgao kisah a, Pathen in hiche hi asei e tia, mipite jou lhem a, gao kachang e tia, ajou jou uva mipite lhem a, visionary kahi ti, Pathen in Ezekiel a aja nom pon ahi e. Chuho jouse kagel e. Politician ho, including me. Tuni hin politician in vang kakigel behseh poi. Hi social worker in kakigel in ahi e kei. Amavang, politician hon kabol khel u hi, pastor hon eikou u hen lang. Nathan thempupa che a leng David koma, hitobang hin, hitobang hin aum e ti thusim ihet u chu la. Ipi lo ding ham, hiche tobang mi chu ati chun, hiche tobang mi chu tha ding ahi ati chu. Hiche a Nathan thempupan le leng David anop nop a tha thei, anop nop a ji a jong am, akilah thei. Leng David, a power nasat dan chu ahivang amasanga chun, hichepa chu nang nahi tia kou ngam Nathan tunin idarkar in ahi e. Pastor ho, houbung lamkai ho, chule kelngoi ching ho, hitobanga politician ho, neikou ngam diu chu tunia kidarkar ahi. Maipha vet angai poi. Eiho lah a hin maipha jong ikive behseh jeng uvin. Hiche jeh chun adih hung doh thei tapoi kasopite ho. Kei jong eikikou hen. Mi lah a jachat eikipe ding hilouvin. Kim, hiche lai chu nasuhkhel lou me. Taona kaman peh de. Eikiti le. Kasopite ho tu. Khangthah te hiche kah chu khat a hin thil khat kaga sei nom e. Tujan chun kakigel in. Kikatsa atsa e. Tu chung hin kei kalung ahang thei poi. Katsa atsa e. Ajeh chu ipi ham tile, Langol ka umna a chun apotdoh nunung pen kei kahi e. Potdoh lou ding kati e. Ahivang loi le gol khat le ni in, ahipoi chomkhat kithei, kitheidoh in eiti jeh uva chu, kei chu anunung pen a CRPF camp kajot ahi. Khangthah te tunia hi ajo a pastor pun asei chu kalungthim asukha lheh e. Tunia hi nungah gollhang aphat louva ji nei ngailou hi. Dongma nei ngailou hi kaseipeh u nahi ve. Tunia nampi dinga abul akhom ding chu koi ham nangho nahiu tahe. Dongma nei ho jong kum chomkhat ngah uve. Tutah a kichen a cha nei phat ahipoi. Atheng theng sei ute kati. Lekha sim un. Business bol thei in bol un. Then politics langa lunglut in. Tunia politics hi kichetna thei u hilou ahi. We cannot play with politics. Politics kichetna inei jeh uva tunia hi ichennau gam le go idalha u. Politics a fel phat teng le Christmas jong imang thei tapouvin, New Year jong imang thei pouvin, Kut jong imang thei pouvin, i in ilou idalha a, itoh keke a kijam hi. Ichan geiya jachat um hitam kasopite ho. Hiti ahi jeh chun khangthah te ho, tuni a hi na aim ipi ham nampi dinga chu. Front line a ding ho dingin tao u hite. Tunin amaho jong chu eiho lah a jao nom diu ahi, ana dam le. Ahinkho kichai ho kati. Sopite ho. Ajou a inpi pun asei chu dih kasa ta ngei jeng. Tunin hahsat genthei thoh jongle avangpha loi ihiuvin ahi. Sopi ahung potdoh theilou ijat um hita. Ahinkho heman louva kichai ijat um hita. Front line a ding ho, anam le agam angailut jeh a achenna gam, kathi le thi tange tia thi ijat um hita. Tua jong ijat thi be ding ham ihepouve. Tun, Shillong gam a inpi pu, pastor ho, KSO ho, hiche laiya khangthah te ho, tuni a amaho guidance noiya hi khatpetna nam dinga lekha nasim uleh, nangma iseh ding hitalou ding, insung mi seh ding hilouva, inam pumpi a dinga nasim u diu. Hijeh a chu nikhat a pung 3 nasim le tua chu pung 9 nasim u ngai ding. Hitia chu kiha ho ngai a, hitia kasopite ho. Nahung le ni teng uleh, ipi ham khat nahin boldoh ni teng uleh, nanam genthei nahai lou ding ahi. Hitichun, Bible langa hat lou hijeng jongleng, kamitlhi lon ni le kakingaina pa theng ahijeh in, tunin kasopite ho koma share kabol ahi kalungthim. Kahe kati ahipoi, kalungthim na share kahin bol ahi. Pathen. Second Chronicles bung 7 chang 14 chu kasimin ahile,